Йӑлтах Ҫӗнтерӳ валли. Шупашкартан ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан вырӑна черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Салтаксене кирлӗ хатӗрсене «Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр» акци шайӗнче пуҫтарнӑ. Автоколоннӑна ӑсатма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Нарӑс уйӑхӗнче ҫеҫ Чӑваш Республикинчен 4 пысӑк тиевлӗ машина ҫула тухрӗ. Пурӗ 5 фура тата пысӑк «Газель». Чӑвашсем пӗр чӑмӑра пухӑнни Ҫӗнтерӳ хӑватне туйма май парать те. Ҫак колоннӑра пирӗн УАЗиксем ятарлӑ аманнӑ ҫынсене ҫак вӑрҫнӑ территоринчен мирлӗ территорине кӑларма хӑвӑрт май паракан УАЗиксем кайрӗҫ. Ҫакна эпир, паллах ӗнтӗ, пирӗн ҫар ҫыннисемпе калаҫнӑ чухне куртӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн унччен машинӑсем янӑ чухне вӗсем пире, паллах, питӗ тав тӑватчӗҫ. Анчах та калаҫ, вот енчен те ҫынсене, аманнӑ ҫынсене выртса пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫарма май пулсан тата лайӑхрах пулассине пӗлтернӗччӗ. Хальхинче салтаксене УАЗ, Нива, Газель автомобильсем, мунча кӑмакисем, юн чакаракан турникетсем, наҫилккасем, тепловизорсем, медицина препарачӗсем тата ытти хатӗрсем ӑсатрӗҫ. Вӑрнарсен пуҫарулӑхӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Пирӗн районтан 73 ҫын мобилизовать тунӑ. И октябрьте хамӑр ачасене пулӑшас тесе эпир халӑхпа, предпринимательсемпе пуҫтарӑнса организовать турӑмӑр волонтерскую группу. 5000 ытла пирӗн ҫын унта пухӑннӑ. Пулӑшу ӗнтӗ тӗрлӗрен пирӗн пырать. Эпир машинисене, ӗнтӗ кам машинисене ахаль парать, кам хӑш-пӗр машинисене эпир хамӑр укҫалла илсе ӗнтӗ пуҫтарса, юсаса, хатӗрлесе паратпӑр. Автомашинӑсемпе гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарма чылай муниципалитет хутшӑннӑ. Красноармейски тӑрӑхӗнчи ҫӗр ӗҫченӗсем те хастар. Пирӗн Красноармейскинче пурӑнакан фермерсем, предприятисем ҫак 23 февраль валли гуманитарный помощь пуҫтарас шайра питӗ лайӑх хутшӑнчӗҫ. Кашни хӑйӗн майӗпе хутшӑнчӗ. Унта эпир ҫимеллисем, запчастьсем, урапасем, грязевой урапасем те пӗр ҫам пекрех япаласем. Пӗтӗм пурте лайӑх хутшӑнса, лайӑх пуҫтарса пӗр газель 3 тонна ытла пулчӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан вырӑна Чӑваш Енрен ӑсатнӑ автоколонна 2 талӑкра ҫитмелле. Эппин, пулӑшу нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗ тӗлне кирлӗ вырӑнта пулӗ. Шӑпах ҫак кун ҫулталӑк каялла ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнине пӗлтернӗ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.